Where you dey go with that your big bag? Okay, shey I dey ask where you dey go, and dey look me like the way goat dey look 5 naira. Jesus. I dey go travel now. Okay, I forget. E dey smoke Igbo. Forget. Find me money for transport. Person wey dey go travel no know say e go hold big money in case. Okay, na e clear now. Because of small money wey I ask you, leave am now. Go. I know wetin you wan use money take do. Come here. Come kneel down, make I pray for you. E dey smoke Igbo. Anywhere they share cigar, your eye no go see am. Amen. Where they share Igbo, your eye no go see am. Amen. Anywhere they share Malicos, your eye no go see am. Amen. Anywhere they share Colorado, your eye no go see am. Someone na problem. You can be prosecuted for that. Amen. Anywhere they share ice, your eye no go see am. Amen. Anywhere they share lad, your eye no go see am. You hear me o? You say man no sleep for the direction I come sleep. Na advice when papa dey give pikin, I be give you. That one you tell us, I no even hear you well. Speak louder. Say no see lad, no see I take see lad. Speak louder. Dey talk gbas. Oh, why no? Oh, I know.